جديد معايا في قناتي قناة سارة نور. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو كالعاده يعني في الكتاب ديالنا باركور فرونسي سيزيام اني دو لونسينيون بريمير. غنشوفو الدرس ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت اي اتريبيو في لا غرامير في لا سيمين 3 في لونيتي 1. بالمناسبه هاد الدرس هذا راني كنت ديجا سجلته ومونطيته ولكن مشى ليا، فهادشي علاش كتشوفوا على انه الكتاب راه مخدوم، فكنت خدمته وسجلت كلشي ولكن كان مشى ليا الفيديو اللي صايبت، فلذلك غنحاول دابا غير كنشرح معكم الصفحه كلها ونحاول نشرح معكم كلشي ان شاء الله. اذا لادجيكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت اي اتريبيو. اول حاجه اللي كتشوفوا معايا هنايا فهذا النص ديال وضعيه الانطلاق اللي كيعطيونا. عندي هنا j'observe et je découvre. Le plus ancien quartier arabe, le Grenade, est situé sur la colline de l'Ambra. Ses rues sont très étroites et ses places sont bordées de maisons blanchies à la chaux. L'Ambra est un ensemble fortifié de bâtiments. Ce site historique de la civilisation islamique est très célèbre. اذا هذا النص هذا كيهضر على لومبرا. هذا النص لومبرا هذا راه ديجا شفتوه هنايا في لاباج 28 هو اللي كنعطيو فيها ليكتور، يعني فهو مقتطف من داك النص هذاك. داكوغ لا بروميير كيسيون. اذا غنشوفوا هنايا هاد لي كيسيون هادو اللي منهم كنخدموا لا لوسون ديالنا اولا منهم كنوليو نستخلصوا القاعده ديال الدرس ديالنا. Où le quartier arabe est-il situé? Où le quartier arabe est-il situé? إذن le quartier arabe est situé sur la colline de l'Ambra. ها هي غنلقاها هنايا من لا فراز الاولى غادي نخرج الجواب. Il est situé sur la colline de l'Ambra. D'accord. Comment est ce quartier? قال لك هنايا كيفاش هاد لو كارتي داير. اذا هنايا غنحاولوا نخرجوا شي وصف ديالو. اذا سو كارتي اي اونسيان، ها هو هاد اونسيان هذا قالوا لنا لو بلو اونسيان كارتي عرب. اذا كي داير هاد لو كارتي هذا اي اونسيان. اذا سو كارتي اي اونسيان. لا troisième question. Comment sont les rues? Comment sont les rues؟ عاوتاني هنايا الوصف ديال لي ري كيفاش دايرين. اذا ces rues, ces rues sont très étroites. Ces rues sont très étroites. D'accord, et donc sont très étroites. La quatrième question. Relève dans les deux dernières phrases les mots utilisés pour caractériser la l'Alhambra. إذا قال لك غنحاولوا نستخرجوا من النص لا من لي دو دورنيي فراز، يعني من هاد الجوج جمل هادو غنخرجوا منهم جوج ديال لي مو اللي استعملوهم باش يكاركتيريزنا لومبرا، باش يوصفوها لنا يعطيو عليها بعض المواصفات. اذا غنشوفوا المواصفات اللي عطاونا. لومبرا est un ensemble fortifié de bâtiments. Ce site historique de la civilisation islamique est très célèbre. اذا شنو هما المواصفات اللي عطاونا fortifié هذا fortifié, عطاونا historique, islamique et célèbre. إذا غنكتبوهم هنايا fortifié, historique, islamique, célèbre. La cinquième question. Quelle est la nature grammaticale de ces mots? إذا شنو هي الطبيعة ديال هاد لي مو هادو؟ إذا غنديرو ce sont des adjectifs. إذا هاد لي مو هادو راهم des adjectifs يعني أوصاف. La sixième question. Par quoi l'adjectif célèbre est-il relié au verbe? Quelle est donc sa fonction grammaticale? إذا نشوفوا هنا l'adjectif célèbre. قال لك هاد l'adjectif célèbre هذا par quoi est-il relié؟ يعني باش كان شنو اللي ملاصق مع لو فيرب être. إذا شنو بيناتهم اولا شنو اللي جامعوا مع لو فيرب être؟ جايه هاد تري هادي. هاد تري هادي سي ان ادفيرب. اذا تري راها ادفيرب، ولكن هاد لو مو سيليبر هذا راه سي ان ادجيكتيف. هذا راه ادجيكتيف
attribut adjectif attribut. علاش adjectif attribut؟ لأنه فرق بينه وبين le nom هاد le verbe être. D'accord. نشوفوا la 7e question. Où l'adjectif ancien est-il placé par rapport au mot quartier? Quelle est donc sa fonction grammaticale? إذا قال لك l'adjectif ancien. إذا ها هو l'adjectif ancien. ها هو في الأول. ها هو l'adjectif ancien. قال لك هاد l'adjectif ancien est placé par rapport au mot quartier. يعني مع لو مو quartier كيفاش جاي في مكانه ديالو مع لو مو quartier. اذا كنشوفوا هنايا على ان جاي ملاصق مع لو مو اولا مع لو نون quartier جاي معاه ملاصق معاه ما فرقهم حتى شي حاجه. اذا غنقولوا وجاي هنا افون جاي قبل لو نون ولا لو مو كارتي جاي اذا قبل من لو مو كارتي مباشره قبل منه مباشره. اذا افون لو مو كارتي. اذا هو شنو هاد اونسيان؟ اذا هو سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت. اذا سي ان ادجيكتيف ابيتيت كاليفيكاتيف ابيتيت. علاش هو ابيتيت؟ لانه ملاصق مع لو نون ما جايش فرقهم واحد الفيرب ديتا هنايا بيناتهم ما فرقهم حتى شي حاجه بين مع لو نون ملاصقين. اذا سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت. نشوفوا دابا جو مانيبول اي جو ريفليشي. D'accord. Première question. Je relève dans le support tous les adjectifs qualificatifs et je les écris. إذا قالك من هاد لو سيبور هذا اللي عاطينا ديال هاد النص هذا نهزو كاع لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف ونكتبوهم. إذا عندنا ancien, étroite, blanchi, fortifié, historique, islamique, célèbre. هادو هما لي زادجيكتيف اللي عندنا. Après شنو دارو؟ Après je classe les adjectifs relevés dans le tableau suivant. إذا هاد لي زادجيكتيف اللي هزيناهم فاحنا غادي نكلاسيوهم هنا في الطابلو يعني نصنفوهم في جوج. لي adjectif qualificatif épithète يكون في هاد لا première colonne و لي adjectifs qualificatifs attributs يكونوا هنايا. إذا نشوفوا لي adjectifs qualificatifs épithète فهما ancien, blanchi, historique, islamique. نعاود ancien, blanchi, historique و islamique غيكونوا في les adjectifs qualificatifs épithètes. بالنسبة les adjectifs qualificatifs attributs فعندي étroite, fortifié, célèbre. étroite fortifié célèbre. اذا مشينا لو سيبور اللي عندنا فغنشوفوا هاد لي زادجيكتيف. هذا مثلا عندي ancien فهو ancien جاي ملاصق مع لو نون كارتي اذا هو ابيتيت. نشوفوا blanchi sont bordés de maisons blanchies. هاد لي ميزون هادو بلونشي اذا عندهم ملاصق مع لو نون ميزون. اذا ما كاينش لو فيرب شي فيرب ديتا هنايا اذا هو راه سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت. كذلك عندي historique. هاد لو سيت هذا كي داير historique راه ملاصق معاه. وثاني عندي islamique اذا حتى هو ملاصق معاه. اذا كلهم راهم سي سون دي زادجيكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت. هنايا بالنسبه للاخرين فعندي étroite. شوفوا هنا étroite ces rues sont très étroites. اذا هنا étroite ها هو l'adjectif étroite. ها لي ري ها هما لي نون. اذا هاد لي ري كي دايرين étroite ولكن شنو بيناتهم عندهم لو فيرب être. ها هو الصون هاد الصون راه لو فيرب être هذا. اذا étroite c'est un adjectif qualificatif attribut. كذلك عندي fortifié. l'ombre est un ensemble fortifié. اذا كي داير fortifié راه c'est un adjectif qualificatif attribut. علاش؟ حيت عندي هنا لو فيرب être. فرق بين l'ombre et fortifié. كذلك عندي célèbre راه ديجا قلناه. نشوفوا دابا جو روتيان الخلاصه ديال الدرس. شوفوا القاعده ديال الدرس.
Je retiens. L'adjectif qualificatif est un mot qui sert à donner des précisions sur un nom ou un pronom. Il peut être épithète ou attribut. إذا l'adjectif qualificatif شنو هو؟ هو واحد الكلمة اللي كتعطيني بعض المواصفات على هذاك لو نون هذاك ولا ان برونون. il peut être épithète ou attribut، يعني هو جوج ديال الانواع، يقدر يكون épithète ولا attribut. L'adjectif qualificatif épithète est placé à côté du nom qu'il qualifie. إذا كيكون المكان ديالو حدا لو نون مباشرة، إما قبل من بعد منه، لكن مباشرة كيكون حداه، قبل ولا من بعد لو نون مباشرة ما كيكونش فرقهم حتى شي حاجة. exemple un monument célèbre، إذا هنا monument نون célèbre adjectif ملاصقي. une grande tour، إذا هاد tour grande راه ملاصقة مع l'adjectif. L'adjectif qualificatif attribut est relié au nom ou au pronom qu'il qualifie par un verbe d'état. L'adjectif qualificatif attribut كيكون ملاصق مع لو فيرب، اولا اللي شاد ولا اللي ملصق مع لو فيرب هو un verbe d'état. les verbes d'état بحال être، بحال paraître، sembler، rester، devenir etc. كاينين des verbes d'état اخرين. exemple la muraille de Chine est gigantesque. اذا هنا شوفوا la muraille de Chine، اذا هذا هو لو نون كي دايره gigantesque، ولكن راه فرقها مع لو نون، l'adjectif مفروق مع لو نون باش بلو فيرب être. ها هو لو فيرب être est. Exemple, la muraille de Chine est gigantesque, d'accord. L'adjectif qualificatif s'accorde en genre et en nombre avec le nom ou le pronom qu'il qualifie. إذا عندي l'adjectif qualificatif كيكون فحال le nom. إلا كان le nom singulier l'adjectif غيكون singulier. إلا كان le nom pluriel l'adjectif غيكون pluriel. إلا كان le nom masculin غيكون l'adjectif masculin. إلا كان لو نون فيمينا l'adjectif سوا خصو يكون فيمينا، يعني كياخد المواصفات، كياخد كاع الحركه، كياخد المواصفات ديال لو نون كما كان لو نون خصو يكون حتى هو l'adjectif. نشوفوا اذا الصفحه 31. اذا نشوفوا l'adjectif، نشوفوا جو مونطرين ديال la même leçon l'adjectif qualificatif épithète à attribut. نشوفوا je m'entraîne ديالو. je souligne les adjectifs qualificatifs dans les phrases suivantes. اذا هنايا غنحاولوا نسطروا على les adjectifs qualificatifs اللي عندي في les phrases. la mosquée Hassan II est un grand complexe religieux et culturel au Maroc. إذن هاد la mosquée Hassan II هي grand complexe religieux et culturel. ها هما 3. Ces monuments historiques sont célèbres. إذن عندي هنا célèbre. Le musée du Louvre est l'un des plus grands musées au monde. هاد le musée du Louvre est l'un des plus grands. إذن grand c'est un adjectif. Musée au monde. Au Moyen Âge, les pays musulmans vivaient une prospérité remarquable. إذن au Moyen Âge, les pays musulmans، إذن هاد les pays هادو شنو musulmans vivaient une prospérité remarquable. هذا d'accord. Je classe les adjectifs qualificatifs soulignés dans le tableau suivant. إذا هنا غنحاولوا نصنفوهم. l'adjectif qualificatif épithète هنا و attribut هنايا. عندي نبداو la première phrase. La mosquée Hassan II est un grand complexe religieux et culturel au Maroc. إذا هنايا عندنا 3 adjectifs، عندنا grand religieux et culturel، ولكن هاد les adjectifs هادو كيعودوا على ايش؟ كيعودوا على complexe. إذا هنا عندي l'adjectif بينو وبين لو نون complexe ما كاينش واحد لو verbe، كذلك religieux و culturel. إذا غنكتبوهم هنايا. قلنا grand
religieux et culturel. إذا قلنا grand, religieux, culturel, ce sont des adjectifs qualificatifs épithètes. إذا هنايا نشوفوا دابا la deuxième phrase. Ces monuments historiques sont célèbres. إذا célèbre c'est un adjectif qualificatif attribut لأنه جاي من مور le verbe être هاد الصون هذا. إذا غيتكتب هنايا. La troisième phrase. Le musée du Louvre est l'un des plus grands musées au monde. إذا هنايا هاد grand هذا c'est un adjectif qualificatif épithète. Au Moyen Âge, les pays musulmans vivaient une prospérité remarquable. إذا هنا musulman جاي ملاصق مع le nom pays. إذا c'est un adjectif épithète. Que prospérité, une prospérité remarquable. حتى remarquable جاية ملاصقة. إذا حتى هو épithète. D'accord, je m'évalue. نشوفوا دابا je m'évalue. J'entoure les adjectifs qualificatifs et j'indique leur fonction. إذا نحاولوا j'entoure يعني نحيطوا على les adjectifs qualificatifs ونقولوا fonction ديالهم. La mosquée sacrée الهرم est la plus grande mosquée au monde. إذا عندي هنا sacré et grande. إذا عندي sacré و grande. Sacré épithète وعندي grande حتى هي épithète. épithète بجوجهم. Cette salle de théâtre est spacieuse. Cette salle de spacieuse. إذا عندي spacieuse c'est un adjectif attribué علاش لأن عندي هنا le verbe être ها هو est. إذا هذا إذا spacieuse attribut. Ces objets artisanaux sont très jolis. إذا هنا artisanaux ou joli. إذا هادو بجوج ce sont des adjectifs. غير هاد الأول هذا épithète والثاني attribut. حيت artisanaux جاي ملاصقة مع objet ما فرقهم حتى شي verbe être. إذا épithète. ولكن joli لا هنا عندي le verbe être هو الصون. إذا هذا attribut. إذا غندير artisanaux هذا إذا قلنا artisanaux épithète و joli attribut حيت عندي le verbe être. Au Maroc, il y a beaucoup de vie côtière. إذا هاد côtière épithète هذا côtière épithète حيت ما فرقوش بينه وبين le nom شي verbe d'état. D'accord. J'écris une phrase contenant un adjectif qualificatif épithète et une phrase contenant un adjectif qualificatif attribut. إذا نحاول نشوف هنا شي جملة هنايا اللي فيها l'adjectif qualificatif épithète وهنايا شي adjectif وشي جملة هنا ب شي phrase اللي فيها adjectif qualificatif attribut. إذا la première phrase كتبنا فيها des touristes impressionnés visitent le château. إذا هنايا l'adjectif هو impressionné. Des touristes impressionnés. Comment هاد les touristes هادو sont impressionnés. هاد impressionné هو l'adjectif qualificatif épithète.
La deuxième phrase اللي خصني ندير فيها l'adjectif qualificatif attribut. Mon frère est très content ce jour-là. إذن l'adjectif qualificatif هو l'adjectif qualificatif attribut هو content. جاي من مور لو فيرب être. ها هو لو فيرب être. إذن بهكا غنكونو سالينا لا لوسون ديالنا ديال لا غرامير l'adjectif qualificatif épithète et attribut. نشوفكم إن شاء الله في درس مقبل.